Welcome back to True World TV, and we deh wid a brand new movie, and di movie a call Wifey versus Side Chick. People, mi want unu watch di movie yah to di end, yuh know. Tell a friend fi tell a friend bout di bad movie yah. Yuh understand? And we have whole heap a movie a check out, yuh know, people, fi drop a unu foot, yuh know, but we have a likkle Wi-Fi connection problem from when no internet nuh deh a mi yard. Yuh understand? Mi haffi a go inna Negril, yuh understand, a Winners Plaza fi try upload movie. So people, unu just continue stay tuned wid we, yuh understand? A just di internet a give we a fight, mek unu a get late upload. But mi waan big up Kesia from New Market, yuh understand? And mi waan big up Shortman from over Hartford, Connecticut, yuh understand? And mi waan big up di whole a over Saint James side, Adelphi, yuh understand? Jackie from Saint James, Adelphi, yuh understand? Marcia from Saint James, Adelphi, Dave from Saint James, Adelphi, yuh understand? And spread out from Saint James, Adelphi. Big up unu self. Heart a love, unu short a love. True World TV, watch yuh movie as Wifey versus Side Chick. Tell mi weh yuh like and weh yuh nuh like. I'm out. What's the problem? Tell mi what's the problem. Yuh see mi, mi and yuh good, why yuh a try stir up something? What's the problem? I got you, baby. What's the problem? Mi nah stir up nothing. Mi just been thinking a lot fi past few days, few months now. Like, mi nuh understand. Wah mek yuh cyaan stay over my yard, or mi cyaan stay over fi yuh yard? Wah mek when yuh come a my yard, mi and yuh deh fi how long? Yuh nuh waan move in wid mi, yuh nuh waan mi move in wid yuh. Babes. And if yuh come a mi yard and sleep, yuh waan get up before day morning, yuh haffi go a work. Babes, mi explain and tell yuh seh di work weh mi do, mi and Puppy Don, sometime we haffi leave out all 4 o'clock, 5 o'clock to get to di work. I work all bout Kingston town. A one contractor we work wid. Yuh understand? And di reason why mi tell yuh seh mi nuh waan move in wid yuh or yuh fi nuh move in wid mi, because mi deh wid a woman weh break mi heart. Mi come ketch him wid three man inna di bedroom and mi nah talk di likkle midget weh inna di closet. Yuh understand? Mi nuh like dat. Wah dis a girl yuh name weh break fi yuh heart so bad? Mek mi and yuh cyaan have a steady relationship. Listen. A wah she do yuh so? She name Alia. Yuh see mi? She name Alia. She break mi heart. Mi come ketch her wid three man inna di bed one time. And mi nah talk di midget weh inna di closet. So a dat's why mi nuh really waan mi and yuh move in. Mi understand seh mi and yuh a talk a good while a now, maybe a year or more. But mi just nuh waan hurt again. So mi kinda deh pon di sideline a look pon di game. After all, yuh are a nice woman, yuh are a good woman, baby. Yeah, but mi love yuh, mi nuh tek out mi heart gi yuh. I know. And a so yuh have di ting a move upside down. Mi nuh like dat. Listen, yuh, everything weh mi have on, yuh bought mi. Di socks, di Nike, di shorts. Oh my God. Mi gi yuh everything weh yuh want and still yuh nah please mi weh mi waan yuh fi please. Mi waan yuh fi stay wid mi sometime and every time yuh haffi a go weh. I already told yuh I don't go downtown. Mi nah go downtown. Mi nuh waan no earring inna mi teeth. I'm not that type of guy. I will give yuh di bamboo all night. But mi nah go downtown. Mi nuh waan no earring inna mi teeth. Babes, listen. Listen. Yuh know mi got yuh. Mi tell yuh, mi nuh have no other woman inna mi life. A yuh alone mi have. Listen, mi nuh even watch action movie. Yuh see mi, mi nuh watch comedy. So yuh see mi, so mi nuh watch duppy show. Di only movie mi watch a love movie, baby, 'cause when mi watch love movie, mi just think bout yuh more. Come on, baby, just give mi likkle time. I only need likkle time. What kinda more time? Look how long mi and yuh deh. And yuh, when yuh come a mi yard, yuh fail fi stay none time. Every time fi so much weeks and months, yuh haffi go by morning light. Yuh ready. Babes, yuh love mi, don't? And a be a night yuh come a mi yard. Babes, yuh love mi, don't? Yuh love mi. No, yeah, look, mi love yuh. Yuh love mi. Yes. Nuh tell mi seh yuh a switch pon mi. Nuh tell mi seh dem a corrupt yuh against mi. Eh? Yuh know much bwoy tell mi seh mi fi lef yuh. All mi friend dem tell mi seh mi and yuh nah go mek it. And yuh know wah mi do? A run mi run wid dem. And mi stick right beside yuh. So yuh see, if yuh nuh waan stick right beside mi, mi nuh waan yuh pon mi right side or mi left side. Mi waan yuh right yah so, baby. Mi nuh have nobody else. And yuh got mi right deh so. So mi waan yuh fi look bout it. Mi a look bout it, baby. So yuh know, mi haffi go a work. Mi have some money pon mi too. Oh, come on, baby. You always giving me cash. No, it's okay. Come. Come on, baby. Come, a yuh lunch money. All right. If it make yuh feel likkle better, yuh see mi? Yeah. Yeah. Cause mi nuh want no other woman out a road and no gyal. No, wah yuh seh, look well? Nuh run dem joke deh wid mi, yuh know. Nuh run dem, which woman yuh see mi have? Eh? Ni when mi see girl dem pon TV, mi nuh look pon dem. Why deh mi see Jennifer Lopez, a skip mi skip it inna him bikini. Baby, a just yuh alone mi look pon. Yuh don't say. Who can do movie and do music? Okay, okay. Baby, a yuh, yuh know. Alright. A yuh hype mi up so, yuh know. Watch it, watch it. Eh? Kude, a yuh. Mi a hear yuh. Yuh nuh even know mi love yuh. Yuh see mi, so weh yuh a go yah now? Mi haffi go a work. Weh yuh a go right now? Over di house. Yuh waan go over di house? Yeah. So yuh want a 1 minute before mi leave? Mi nuh want no 1 minute nothing. I'm just kidding, baby. Want more than that. Nuh worry yuhself, man. Boat nuh have nothing over mi, man. Yuh see mi? Long distance run across country. Mi tell Puppy Dan seh mi a forward and Puppy Dan still a call mi. Listen, I gotta go, okay? Love you. If I even 1 year or 2 years, I love you. Mi a wait. Alright, no problem. Here, Puppy Dan, mi tell Puppy Dan. Yeah, babes. Oh, babe, sorry, man. A true mi deh yah a talk to Puppy Dan. Mi and him a drink, a bun two weed, a drink two beer and a whole a vibe. Puppy Dan, mama seh, I, yeah, dat mi nuh like wid yuh, yuh know, youth. Stop it, babes, Puppy Dan seh fi seh hi. Mi just a talk to Puppy Dan. Sorry about that, babes. Sorry about that, baby. Baby, why you stressing? Only you. Only you. Even Jesus Christ or di angel dem inna mi life like a you, baby. It's only you. Why, oh, you? I got you. Baby, I soon come home, hear? Yeah, mi love you. Yeah. Alright, bye-bye. Can't bother wid problem. Old dog like me, mi haffi have him inna two and three, and everybody know mi well already. Puppy Dan! Yo, you are the man of the match. Yo. Yo, yuh popular, yuh know, youth. Listen wah mi a seh. Yuh know seh yuh a mi friend, but yuh a crosses though. And mi a seh dat one day and it a forward from mi heart. Mi a tell yuh seh yuh a crosses. Puppy Dan, how much friend yuh have? Eh? A nuh you. Yuh a mi only friend. Wah yuh mean by dat? Cause mi a call crosses. Yes. Bird of a feather, flop together. No, no, nuh seh so, man. Nuh do dat. Nuh true yuh a gyalis and old whore mean like mi a di same ting too. Nuh mix mi inna dat, man. Wah yuh a deal wid, mi friend? Yuh know mi rate yuh, yuh know. Mi have good news fi yuh. Well, wah a gwaan anytime yuh fi di good news a trouble, yuh know. Mi fi gi yuh Corner League, Super League, or Premier League? Which one a league dem bigger? Premier, a Premier? Super League. Super League. Alright, gi mi Super League. Gi mi Super League. Chelsea, slim, tall, look good. Mi a tell yuh seh, yuh see, mi nuh know bout dat one deh. Because mi have him pon di flat low, not di down low, di flat low. Yuh see when mi a go inna him, mi a go put one crate up yah so and tip and go tip inna it. Tip inna it. So yuh seh one new one dat deh? New one, but yuh nuh know. Him know mi a scholaring book. Yuh get wah mi a seh? Okay, so yuh nuh gi her di right name. Yuh gi her di one deh di nickname. Gyalis. When yuh a gyalis, yuh don't have no woman. If dis a woman a know yuh as Puppy Dan, di next one suppose know yuh as Dan. Yuh understand? True. So yuh nuh tek no picture wid her? Puppy Dan, tell mi di truth now. As a gyalis. Mi nuh think yuh fool, so yuh know. Mi nuh tek picture. Mi nuh deh pon TikTok. Mi nuh pon YouTube. Mi never watch movie, cause mi want di people dem see mi inna movie and record it. So yo, wah bout yuh woman a yuh yard though? Cause yo, yuh know seh yuh a one old dog though. Yuh a know. Fi mi woman deh a mi yard, know mi as wah? Wah yuh know mi as? No, Omar, yuh know yuh as, man. Omar. So my I only hope no day mi nuh come look fi yuh, yuh know. I seh, coloring book. Yuh believe inna God, nuh true? Yuh believe inna God. If Father God go tell mi woman right now seh mi have a next woman inna believe. A true, cause yuh know seh when him a hear some something back inna days, him nah believe. A dat's why. But mi waan tell yuh something as a friend though. Cause yuh see, sometime we need fi tell we friend dem di truth. Wah gwaan? And mi nuh business if yuh waan vex. But yuh see yuh, yuh need fi change yuh life though, youth. A whole heap a good woman a go through inna coloring book. No, no, mi soon give mi life to God. Mi soon give mi life to God, man. Omar. Yeah, Omar coloring book. But mi soon give mi life to God. Mi soon change, man. No, listen wah mi a seh nuh, man. A whole heap a good woman yuh go through. But wah? Yuh hurt dem. Eh? Yuh know seh yuh happy right now, yuh sweet right now. No, why? Man nuh fi tell man seh dem sweet. Yuh alright right now, yuh know. But yuh know wah a go happen? And when yuh reach down to di nitty gritty, yuh know, when yuh reach inna problem, and at di time deh it a go sour. Dem seh anything sweet a go sour. Yuh radam. Yuh know seh yuh come like yuh a tek up fi gyal dem. Yuh fi tek up fi gyal dem. But when mi and yuh a reason, mi and yuh a bredrin, wah yuh a tell mi seh mi fi have one woman? Tell mi di truth now. Wah yuh mean? Look pon di pastor. Di pastor have him wife pon di choir. Yuh see woman weh a collect di money? Him a belt him. Him a wire him. Him a soccer him all inna him garage in deh. But dat nuh mean yuh fi follow di pastor. Mi nah follow him. If di pastor jump off inna di gully, yuh a go jump off down deh too? But mi a go step over di gully. Yuh have a right, yuh still a follow him though. Listen wah mi a seh. Listen. I'm listening. Bro, when mi a try fi seh, mi haffi go buy a beer. Cause every time mi inna one likkle spot, A fi yuh name tek mi out. Look when mi woman call mi, woman a mi yard call mi. Dat time mi deh a talk to Chelsea. Mi haffi tell dem seh mi out a road a bun weed, a drink rum, and dem sitten deh. Watch yuh nuh, man. Listen weh mi a seh. Yuh fi stop mix up mi name, yuh know. Post mi did go see Alia a while ago when mi go see Alia. And Alia ask mi seh weh colouring book deh. And mi wid my nuff self and now, true mi nuh know wah a gwaan, yuh know. Mi go seh I don't see colouring book from morning. Puppy Dan. Eh? A dat mi woulda go seh, yuh know. Who school yuh used to go? Who school yuh used to go? Green Island. Dem a bright school yuh used to go? Yeah. If your woman see mi and ask mi fi yuh, all when mi nuh know weh yuh deh, mi a tell him seh, yuh know seh mi and him him gone deal wid a likkle ting likkle while. But him gone down di road, him soon come and mi go call yuh and tell yuh wah a gwaan. But listen mi now. Yuh see, anytime mi woman see yuh, cause my woman nuh know seh mi have Alia. Yuh see mi? Dat a di side one. Yeah, di side one. No, mi have Alia and Alia know. So to mi, dem, I'm just in the middle. Puppy Dan, yuh haffi enjoy yuh life. A one life yuh have to live. True, yuh only have one life. Yuh wah a gwaan yah now. Mama want mi fi move wid him, but mi tell him seh every morning. Oh, yuh do dat? Impossible. And yuh have yuh woman Alia. And that's what I'm talking about. So, every morning now, mi and yuh gone a work 4 o'clock. Mi and yuh? Yes. But 4 o'clock, mi inna mi bed. Dat mi waan talk to yuh bout. Because di woman weh name Chelsea, mi tell him, ah, watch yah. Mi go a party every night and tell mi woman seh mi a gone a party. But mi just use dat as excuse fi go sleep wid Chelsea. So mi lef 4 o'clock. And then when mi lef 4 o'clock now, mi reach home now, mi tell Alia seh mi a come from party. Yuh smart. Mi a tell yuh seh Green Island a bright school. So mi kinda have it so. Yo. So yuh a tek up fi mi pon Chelsea and pon Alia. Yo, yuh a so yuh inna di middle. So a nuh mix mi a mix up yuh name. A dat yuh a do? No, Puppy Dan, mi a mek yuh name popular like TikTok and YouTube. Never tell yuh seh mi waan famous, but anyways, mi a hear. Alright, listen mi. Hear weh mi a seh now. Just work wid mi. Bwoy, Alia, one ting deh, Alia, Alia. Anything sweet yuh a go sour, yuh fi easy down wid di gyal ting. Yuh see weh mi save Alia as? Number one yam head. Dat my number one yam head. A it mi see. Alright, wait, wait now. But nuh mek Alia call yuh phone and sit nuh deh. Tasheen, Afu Yam. Yuh understand? So dat a number two. A two good woman dem still, but anyway, mi a call Alia now. Number one yam head. Yes. So now. Hello? Hello, baby. Weh yuh deh how long? Oh, I'm sorry. Babes, mi, yuh see Puppy Dan, mi just a tell Puppy Dan seh mi a one burn and one woman mi have inna mi life. And mi a tell him seh, and him a seh, him nuh believe dat. Why yuh lie, man? Yuh better mek sure. A true him a talk, yuh know. One woman him have and a yuh, yuh know. Mi a tell yuh di truth, yuh a number one yam head. No, mi mean girlfriend. Yeah man, yuh a number one girlfriend, one Alia. Better mek sure. Yuh see when yuh a go buy yam, no, yo, no, go and go buy yam, man. Sorry about that. 2 pound a yam if yuh buy yam, yuh go over mi yard and come back. Eh, babes, yes, a mistake him mek, man. Him a go buy yam. So mi a come check yuh and then yuh a carry some a my food come gi mi. Yeah, man, yeah, man. Mi a link yuh wid some. So, babe, mi a come check yuh look while. Mi a come check yuh. Yeah, baby. Yeah. How long yuh tell mi seh yuh a come? Yuh only so Puppy Dan see yuh. Alright, baby, sorry. A never mi did plan fi do it, yuh know. A talk mi a talk, but a true mi see weh deh pon di phone, so a dat mi mouth did go seh. Sometime yuh fi nuh read. Mi a go a mi yard, man. Jesus Christ. Yeah, weh yuh fi do? When mi reach over, just call mama and tell mi seh, yo, mi cyaan believe seh yuh nyam half di food and yuh nuh gi mi none. And mek mi cuss. Memba seh yuh nuh cook no food, yuh know. Alright, alright. Jesus Christ, man love read, yuh see, man. Jesus Christ. Yuh think mi did go a school fi go be dunce? Mi see yam head pon di phone, so mi nuh haffi seh yam head. Gwaan weh yuh a go, anytime Alia find out and dash some water inna yuh face too. Mi nuh rate yuh style sometime. A matter a fact, all him piss him fi dash inna yuh face too. Janko, yuh a mi friend, but yuh nuh know when yuh have a good woman. I would not find another lover sweeter than you, sweeter than you. And I will never find another lover precious than you, precious than you. Girl, you were close to me like my mother, close to me like my, you were, you were. To be nice, man. To be nice, man. Babe, mi seh, mi seh, yuh see, yuh see Puppy Dan? Puppy Dan is a good friend. Mi nuh waan hear nothing bout Puppy Dan. Cause Puppy Dan have yuh pon road whole day and whole night. Mi cyaan have no time wid yuh. Puppy Dan nuh have mi pon di road, Puppy Dan. Mi and him a par. Like, him cyaan have mi, and mi cyaan have him. A one somebody can have mi in this whole world. My baby! Better mek sure, yuh know. Yeah, man. Babes, Puppy Dan a one good youth. Puppy Dan a one good friend, yuh know. Wah gwaan? Jesus Christ. Puppy Dan a one foreign woman. Puppy Dan get woman? Mi nuh know neither, cause mi nuh know seh him have woman. As mi go over deh likkle while, right now mi hear him gone cook yam. Yuh know seh Puppy Dan nearly mek mistake and seh yam head. A mi see him out, mi seh no. Babes, yam head. Puppy Dan get two watch and him gi mi one. Dem yah. Him seh, although him and him nuh have a good relationship, Dem yah fi yuh. Jesus Christ. Him seh fi gi yuh, yuh know seh him seh fi gi yuh cologne, but mi never love yuh, man tell yuh seh a fi mi. So a fi mi cologne dis? Him gi mi dis a glass a beer, but yuh know, mi nuh like yuh. Dat fit yuh. Yes. And him gi mi dem shirt yah. Babe, look if a old shirt. A wah dat cologne? If a shirt yah, old shirt. Mi a carry dem back go gi. Mi nuh wear old broke. A new shirt dem, true. Dem look new. All di shorts too. But di shorts can fit yuh. Mi a wear. Yuh dem a shirt yuh can wear dem inna yuh panty when yuh a go a bed. A yuh fi wear dem deh. Yuh understand? Dis a shirt yah now. Dis a shirt. A wah dis? A wah dis, babes? Coloring Book TV. Come like a one channel. Anyway, mi a movie channel. Wi nuh watch movie. Coloring Book TV. But maybe mi nuh watch movie. Mi watch movie. Yuh nuh waan watch no movie 'cause yuh seh yuh nuh waan no girl see yuh inna a movie. Babes, mi nuh know. Mi rate Puppy. I know, I know, I know. Wait, wait, no, let mi see weh it be. Oh, I'll see yuh. Yes. So dem a Puppy Don send fi yuh. Dem a send fi mi, but yuh can wear dem when yuh waan wear dem. I waan go on dis mi like. Yuh know seh come like this, mi forget dis, a member, mi nuh member. Di cologne. Well, a mi and yuh deh, a mi and yuh. So, babe, why yuh a vex bout? Wah happen to yuh? Wah happen to yuh? Why yuh vex? Of course mi vex because here I know every single night dat God send, yuh deh a party wid Puppy Don. Puppy Don have yuh a party till after 4 o'clock, sometime 5 o'clock inna di morning yuh just a reach in. And when yuh gone a night time, mi barely can sleep. Why? 'Cause mi deh a seh, Jesus Christ, one day if yuh waan good, mi nuh know wah happen to yuh. Suppose police run inna a party and den two dem a bad man a fire yah so, police a fire dis and yuh inna a middle a it. Babes, listen mi. Yuh see when mi go a party, yuh see all over Whitehall, one hot place and regular when mi go a party, mi tek off mi shirt. 'Cause from police run inna a party and dem see seh mi nuh have no shirt, dat mean dem know seh mi nuh have no gun. Di only gun weh mi have a yuh know bout it. Mi done after dat, man. But babe, listen weh mi a seh, man. Mi nuh done talk to yuh 'cause mi still vex. Hush, hush, baby. Because see deh, yuh come in dis morning half a 5. Yes. And den yuh come and yuh gone and yuh and Puppy Don deh pon road again. Till Puppy Don a call mi, a call mi yam. No, a nuh him call yam head. A ask him, a ask, somebody a ask him how much yam him fi buy. Oh, oh, oh. If Puppy Don ever do dat, mi box him down. When mi box him down and him two teeth come out, mi put in yah, mi box out yah again. Yuh mad? Yuh a mi baby, yuh know. A yuh alone mi have, yuh know. Yuh nuh know dat, babes. Mi know, but One day mi and Father God a reason, man seh, "Yo, Omar, yuh spend more time wid Aliyah more than him, Father God." So mi a seh, "Father God, yuh know mi got yuh, but Aliyah mi baby." Stop tell lie pon Father God. Babes. 'Cause Father God see and know seh yuh barely a spend no time wid mi. Yuh deh pon road every day, every night. Alright, listen, babes. Mi soon ease off a di road. And memba di work weh mi do, yuh know. Memba seh a site mi and Puppy Don work pon, yuh know, wid di boss man, yuh know. Yeah, but so mi haffi lef out early. Unu work all day. Yuh fi stay home a night wid mi, man. Yuh fi seh mi want mi likkle comfort. A true, a true, a true. Alright, hear weh mi a seh now. A one extra clip, 21, mi have up. One inna head and nuff inna chamber. So if yuh waan lock di door and wi just fire some shot, baby. Mi nuh ready fi dat. Mi see one something down a Shein weh mi waan buy. So mi neva memba fi tell yuh as yuh talk bout dat. Puppy Don woman gi him a money and him gi mi some. Babes. Puppy Don gi yuh money? Puppy Don. Oh, no, tell mi how far mi and Puppy Don a come from. Tell mi di truth. Far. Eh? Not even Moses nuh have nothing more than mi and Puppy Don. Eh? Di only somebody a lead a Jesus Christ. Weh man name weh betray Jesus Christ? Weh him name? Joseph, a so. Judas or anything one. Him, mi and Puppy Don a come from far, mi and dem. So if Puppy Don get a money, him haffi gi mi a money. Eh? Yuh understand? Alright, babes. Puppy Don gi mi some money, so watch out. Anything yuh want to tek out a it. Anything! Weh yuh seh yuh waan go? Shein? Weh next one out a name? 876? And Temu. Go out deh too. And run a Kicks, yuh can go run a Kicks too. Anything yuh want, yuh get. I want to see yuh. Yuh a mi boss, yuh a mi baby. A yuh alone mi have, yuh know. Yuh try mek sure, 'cause yuh know seh mi head nuh good already. Yuh know seh mi a mad gyal walk inna clean clothes. Baby, a yuh alone mi have, yuh know mi a one burner. Although mi nuh listen to rumour still, mi nuh tek hearsay. Dem can stay. A my man mi love. Dem nuh dat yuh a talk, man. Love di cologne still, yuh know. So yuh love di cologne more yuh love mi, baby? If a neva yuh, mi coulda get di cologne yah. A true, a true, a true. So nuh must yuh mi love more. A true. So wah happen? Nothing nuh happen. Yuh nuh love bout nothing? No, that's why mi a call yuh, 'cause mi waan go buy yuh one Popeyes. See di money deh. Yeah, mi see, but mi deh a wait. Yuh never move to di money like yuh nuh interested. Mi deh a wait pon yuh fi come, 'cause mi deh a wonder if yuh want something. Baby, a yuh come first. Yuh come first and second and third inna mi life. Mi, mi come last inna our life. So mi, how much money dis? Baby, dat look pon di money, man, and feel di money, man. Yuh nuh love money. From yuh feel di money, yuh suppose can tell mi how much. Feel like around 20 or No, Puppy Don, unu gi mi dat. Half more. 50? Well, dat a start. Dat a start. Dat a how wi rate one another. Alright, so mi a go tek 40 and then mi a put 10 in deh so fi Baby, no disrespect, yuh a idiot. Tek 49 and lef $1,000 fi mi. Oh, dat yuh mean by? Hold on. Hold on, babes. Call Puppy Dan. Yuh see mi seh Puppy Dan as mi best friend inna di whole world. Puppy Dan! Yo, yo, Gyalis. Yeah, wah gwaan? Deh, yuh know. Puppy Dan. Babe seh thanks fi di cologne, di money, everything. What? Wah yuh a talk bout, bro? Puppy Dan! Eh? Mi woman seh thanks fi di cologne, di money and everything. Oh, yeah, man, yeah, man, yeah, man. Wah yuh mean, man? A regular ting, man. Yeah, bro, yuh know, man. Alright. Di yam nut, yam it, sorry. Mi eat off di food, yuh know, bro. Yuh see mi? Yuh eat off di food, Puppy Dan? Yeah, bro, yeah, bro. Yuh know seh dat's why mi nuh rate yuh sometime, Puppy Dan. Yeah, man, right now, yuh see, through mi eat off right now, all di toilet mi deh pon. So mi ain't eat chat. Nuh bodda chat a word when yuh a talk to mi. Yo, look more. Dat bwoy out a order, man. Oh, gwaan. Oh, yuh fi call yuh bredrin and him a tell yuh seh him a shit. Mi nuh waan hear dat. No, yuh best friend. It nuh matter. My best friend can't tell mi anything, no. But enough a Puppy Dan and di road ting, 'cause mi nah bodda go down a no Sheena or no Timmy. Come empty clip inna my belly. Jesus Christ. I know yuh a chat. Bwoy. Babes. Baby. Watch out now. Mi want yuh gwaan a work, go sell yuh clothes, yuh know, 'cause memba seh a work mi a go, yuh know. Yeah, B. Go sell yuh likkle clothes, and mi want yuh stay out a mix up, yuh know, B. Mi nah go inna no more mix up. See mi gi a start, yuh know, a start. Dis a nuh big start inna life, yuh know. Yeah, babe, but mi appreciate di start weh yuh gi mi. Mi nuh want yuh out deh a mix up wid no, 'cause memba seh weh day yuh inna one likkle argument, yuh know. People a seh yuh seh from weh yuh never seh. But dem nah talk weh dem did seh, B. Mi nuh want di attitude, leggo yuh attitude when yuh a sell tings. Set yuh face good. Yuh wi run weh customer dem. Alright. Hold dis, 'cause mi kinda late fi work right now, so. B, yuh look pon yuh hand and nuh watch nuh deh pon it, yeah, man, no. But mi have phone and pocket, nuh worry bout dat. Gwaan a work, man. But when mi see yuh go so, and mi have on watch. Gwaan a work, man. Sell yuh tings dem and mek money, man. Mi a mek money too. Alright. Mi seh set yuh face good, man. So, B, yuh nah hug mi. Yuh always. Oh. A true mi late, man. True mi late, mi all forgot something fi hug yuh. B, yuh hug mi up like yuh hungry. B, look yah deh. Dat's when yuh a sell di tings dem. Yuh haffi know di local people dem from di international. Yuh see all a B, yuh can't touch up, touch up. Yuh see all a shirt yah, B? How much yuh think dat shirt a value to di international dem? B, how mi a go know international dem different from di national? B, when yuh look pon dem, yuh see money, money mark pon dem. So yuh see like how yuh see dem now, di one dem a look rich. Oh, so B, when dem look rich, dem smell rich too. And dem have money too. Oh. So yuh see when yuh see dem now, yuh go so now, bam, so yuh tell dem 10 grand fi dis a shirt yah. Fi dat, B? B, memba seh people love ball on price, yuh know. So yuh tell dem 10 grand, mi shirt a fi 8 grand, yuh know. So when dem tek off di two, yuh still get di right price. Alright. Memba, yuh know. B, a why tek time now? In dat, di one dem new. So mek sure yuh sell da one a fi. So B, di rest a dem in deh nuh new. Stop hold up mi shirt. So everything in deh nuh must new. After mi nah gi yuh no old broke fi go sell and nuh wear and lef. But B, look yah. Fool yah so. Dat dress code deh never did look like yuh did a go sell nothing. No, yuh a go sell something. Money yuh a go mek. Yuh go and go mek yuh money, and mi go mek my money. Remember, international different from locals. Gwaan a road. National different from international. Money. Sell out pon di shirt dem, two bills, 3 grand, four bills, five bills. Sell out pon di shirt dem. Anybody want shirt? But no, sir, what do dem have people yah? Sell out, sell out. Sell out, sell out. Shirt, underpants, Mary. Watch out. But a nuh mi friend Chelsea dis yah. Hello. Girl, yuh nuh know seh mi have some good tings fi yuh, man. Mi have di good tings dem, girl. Good tings dem. And yuh know, like how yuh and yah mi gyal. And a long time mi a sell yuh, mi can give yuh pon a price. Yeah, girl, mi have some good tings. So wah a gwaan? Nothing nah gwaan yet. Come see some a di tings dem weh yuh have, gyal. Girl, I not even want touch it. Yuh see dat one yah? Dat one yah name Married Mi Soon. Yuh see dat one yah, girl? Dis a one yah. Mi seh, girl, mi lef dis a one yah specially fi yuh. Yuh see weh deh pon it? Medium pon yuh man, girl. Mi like it. Girl, put dis pon yuh, like it. Put dat pon yuh man and yuh. How much dat one yah? Girl, come to think of it, Girl, yuh nuh know seh weh day mi have some vibrator panty. Girl, oh God. Yuh know seh mi want one, Rose? Mi a mek it order. No, girl, Rose. Mi want one fi miself too. Mi always a buy man every time. Yuh know seh mi want chat to yuh too as I get round to dat. But write it down wid a pen. Mi go want something fi myself. Yes, mi go tek dis and something else, cause mi nuh buy one a nothing. Oh, a buy yuh a buy, cause mi nuh deh pon di trust. No, wi nuh deh bother do none trusting. Nuh bother gwaan wid di styling ting. Because di container deh a China. Mi never send fi yuh, yuh know. Mi never send fi yuh a pass, mi see yuh a pass. But mi got piece a money can spend. Anyway, as mi did a seh, mi like dis. Weh bottom weh fi go wid it deh? Girl, yuh see all dis ya? Eh? When di bwoy bathe off. Eh. Dat one dem married, mi soon, what dis name? Wait, yuh know? Dis name come inna di bedroom hot. Aye. Anyway, good girl, mi seh mi want dat, so write it down wid a pen. A order mi a order. Write it down. And mi want a vibrator panty dem too. But must. But anyway, mi want talk to yuh bout something. After yuh gi mi di price a dis. Are yuh, dis can negotiate. Dis look like one good 5, 6,000. No! Which 5, 6, 7,000? Girl, a 26,000 dat yuh a look pon. Yes, come gi mi bargain, bargain, bargain. And like how yuh can gi mi anything but nothing under 20. Mi nuh want it. Alright, dat sound good. And anything under 20. Alright, ready. Okay, as mi did a seh, mi want chat to yuh bout something from other day, girl. Because dis really a get to mi, and mi think it a go mad mi. Eh? Nuh bother mad, cause mi nuh have nobody fi support mi, yo. Nuh bother mad. Mi have one man weh mi a buy expensive clothes and gift, cologne, jewelry and dem something deh for. And di man nah spend no time wid mi. If him come a mi yard, him a hide go weh before morning light out. Dirty man. Mi cyaan go a fi him yard, and him nuh like stay a my yard. Friend, buy things fi him, but nuh trust him, a dirty man. Mi gi him money, mi gi him jewelry, mi buy him cologne, mi buy him clothes, mi buy him slippers, mi buy him everything. Anything him want, mi gi him. Tek it gi him. Gi him. Anything at all, once a mi a buy from, gi him. But nuh trust him. Shan, fi tell yuh di truth, mi buy him everything. Mi gi him cologne, mi gi him chain, mi gi him ring, mi gi him slippers, clothes, oil sheen, all dem likkle something deh weh man nuh fi use inna dem hair, mi buy him. Mi gyal a two, yuh know, man. Mi gi him everything, yuh know, yuh know, all a dem mi tek up mi raw bond 20,000, and when mi look pon it too likkle bit, mi put it a 50,000 mi gi him. Hey! 50 brawling thousand dollar. And di bwoy nah sleep a mi yard one whole night till morning light, as before day morning. Mi haffi go a work. Hold on deh. Mi nuh know wah so. Him seh one gyal break him heart, and a it mek him nuh waan spend as much time as mi woulda want him spend wid mi. So wah dat di dirty thinking nasty foot gyal deh coulda do to him so? Hold on deh, Chelsea. Girl. Mi nuh know if yuh a yam feel, yam dis, yam dat, but mek mi tell yuh something. Yuh see my man? My man a di best man inna di world ever. Nobody can test my man. My man work, construction work, fling cement bucket, buy clothes fi mi. Fi hustle. And send mi go sell. Alright, good. But mi nuh understand wah bout fi mi man weh mi have. And mi nuh know if him got nobody different from mi, no, cause mi love him and mi trust him. But something wrong somewhere along di line. Yuh see my man? Mi nuh understand a wah it be. Yuh see my man? Mi nuh waan sleep out pon my man. I don't waan look pon a next man. I don't want a next man look pon mi. Wah mi feel fi seh? Yuh see mi cash weh mi go mek, mi man not even look pon it. Shan, mi obviously feel seh something wrong. Like mi seh mi waan chat to yuh bout it from when, yuh know. Girl, when my man seh, "Babe, mi a go gi yuh one piece a money." When him seh piece a money, mi a think a 5 grand, 6 grand. Yeah. When mi look at 300,000, bwoy gi mi and seh, "Gyal, hear deh. Hear deh. Your man a gwaan wid things. Your man a gwaan wid things. My man nah gwaan wid nothing." Alright, mi a tell yuh wah your man problem now. Mi nuh know your man. I never see your man. Mi nuh know your man from Adam, much less Eve. But mi waan ask yuh, a yuh Jesus did have inna di chamber, Mary? Look yah. Dat nuh have nothing fi do wid it. Cause it look like seh yuh a walk pon your brain. Your man nuh have yuh alone. Of course a mi alone. Shan, a fi mi alone. Yuh see clothes dem weh yuh a buy gi him, a wi tek dem lick inna head, yuh know. Yuh buy from mi, yuh know. And mi nah go watch no idiot use mi friend dem, yuh know. Mi a support yuh business, Shan, always. But mi nuh feel like seh mi man a do nothing wrong, girl. Mi just feel like him have some problem when him waan talk to mi bout it. Listen to mi, Irene, come. Gi mi mi money fi mi clothes dem, yuh see? Yeah, dat mi can do. Gi mi mi money fi mi clothes dem. And yuh see? Come, come. 25,000 and tip inna it. Gi mi mi likkle money. And yuh see? Eh? When mi come back up yah, mi nuh waan yuh cry to mi. Cry to Father God weh a drizzle likkle blessing pon wi. Girl, right now mi nuh have yuh time now. Mi go link my thick body nice friend, my brown body friend. My friend, wid yuh cash. Mi a go to my other customer, 'cause yuh see next time yuh come up here, yuh tell mi bout no man. Ha! Shan, yuh nuh come up here, yuh know, memba seh mi come a yuh business place. Memba. But this time mi come. And down by di hand weh feed yuh. And mi come to yuh wid mi problems. If yuh nuh waan talk bout it, just tell mi seh yuh nuh waan talk bout it. And anyway, girl, yuh see weh mi talk to yuh bout a while ago? Mi nuh waan yuh seh nothing to nobody. Mi never tell yuh nothing. Yuh nuh see mi and mi nuh see yuh. Mi and yuh talk bout something a while ago, and mi sell out mi clothes dem. Yeah, yuh sell mi some clothes. A nuh fi yuh clothes dem again. Mi nuh business wid yuh, girl. See and blind, hear and deaf. Alright. Business. Gwaan pon yuh hustling, girl. Who God bless, no man curse. Mi idiot gyal, every day yuh a buy man clothes and buy man this and a buy man, and man not even see pon yuh, man not even touch yuh. No, no, dem gyal a come down so, yuh know, 'cause no bwoy coulda try. Alert, see alert! Panty and brassiere, marina underpants. Hello! I hope a nuh nobody business yuh care over here, yuh know, 'cause mi know yuh have it mix up and yuh love mix up. Girl, yuh can't see mi pon Big Big Tuesday, nuh tell mi bout people business. But come to think of it, good gyal, but yuh tile yuh place. Yuh see, same thing wid yuh. A dat mi nuh like wid yuh, just love people business. Girl, how yuh tile place and have yuh TV lean up? Yuh seh yuh nuh fix it. And di clock pon di wall, mi nuh see it a tick tack tack. And yuh nuh know light bulb inna yuh switch. Shan, girl, yuh know seh mi and mi man a build house. So wi haffi sell di bed bottom fi buy a block and something. And dat mi a seh yuh still a sleep pon sponge. But anyways, dat bag yah look familiar, like a pair a dem clothes dat mi sell. Why yuh inna mi stuff? Wah happen? Wah gwaan? Yuh come fi sell mi or yuh come fi snatch? I have some good things fi yuh, yuh see, girl. I have some good things fi yuh. Wah good? Wah good bout it? Girl, yuh know seh weh day mi did a sell some vibrator panty? Yuh know seh, mek mi move dem something and put dem over here so, yuh know, 'cause Girl, come to think of it, yuh know seh everything weh inna dat bag yah look like things weh mi sell. But anyways, a nuh mi alone sell di good things dem. No, dem a something yah nuh nothing weh yuh sell. Dem a something yah my man friend Puppy Dan, him woman come from foreign, and him carry dem a come gi him. And mi she gi things too. Mi nuh know seh people so generous inna dis world. Anyways, go over a likkle bit deh. Mek mi show yuh. Sit down over deh so, mi nah go over nowhere. Mi seh, gyal, mi know di right thing weh fi gi yuh, gyal. Mi seh, gyal, yuh see dem yah? Ferrari, Beamer, Benz, no Mark X. Come mi see dem. Hot, hot, hot things dem deh, girl. Dem hot. Mi woulda want two a dem though. One mi want. Girl. I like what I wanna seh for men, I hit more fi mi man. 12,000. Eh? Like why yuh? Mi can gi yuh fi 11. Fi wah? Girl, yuh know yuh seh a Ferrari. At least mi can pay fi dis a 10 grand right now. Alright. Yuh see like how a hustle mi a hustle and mi man gone a work and him seh a sell, him tell mi fi come sell. Gi mi 10 grand. So what else yuh have a sell? A just cologne yuh can come today? Yuh have money? Girl, right now mi did waan buy two a cologne dem, yuh know, 'cause mi did waan one fi miself and mi also did waan one fi Umar. 'Cause yuh see dem a something, as mi seh, a Puppy Dan woman come from foreign and him send dem something a come gi him. Hold on deh. Mi waan something fi gi him too. Who come from who? Who? Puppy Dan woman, yuh know Puppy Dan. One big belly bwoy. Yeah, Puppy Dan. Him short. And him black. Have hair pon him head. Yes. Regular mi boops out dat deh bwoy deh. Weh yuh seh who come from foreign fi him now? Him a one woman a come from foreign, white woman too, yuh know, full a money. No man, den mi haffi go look fi Puppy Dan. Hear wah now. One tag deh inna da bag yah weh mi really want. One tag? Yeah man, mi see one tag inna da bag yah. Search out mi likkle money deh fi mi now. Search out all yuh money. Mi nuh remember it neither, yuh know. Dis look familiar. But a nuh mi alone sell di good things dem. But anyways. Mi nuh understand why yuh inna mi man things dem. No, mi nuh bother see tag. Di tag alright. Di tag can stay. Mi a go deh pon mi way. Gi mi mi likkle cash. Hold dis yah. Dis a fi mi good up, good up man Omar, yuh know. Girl, yuh know seh mi have one friend. And a same way him and him coloring book, a same way him gwaan over him man. And him man nuh want him, yuh know. Don't be one a dem. Come like yuh idiot. Mi can't live wid mi man and yuh tell mi bout man nuh want. That is the point. Yuh live wid yuh man. Gwaan, man. Gwaan. Gwaan go link Puppy Dan. Dis a idiot gyal yah. Sell out pon di clothes dem, crowd a people. Cheap, cheap and clean. Puppy Dan! Puppy Dan! Look like him. Dan! Dog shit nuh deh, yuh know, yuh John Crow, eh? Yuh mean to tell mi seh, dem seh yuh look like him have white gyal fi true, but no, sah. Puppy Dan lowgi, yuh know. Come yard and Puppy Dan seh him have white gyal. And him a white gyal a lowgi too, cau mi nah lef fi him fi come to dis. Mi seh any day mi see Puppy Dan, mi a boops out di whole a him money. Di journey just begin. Puppy Dan! No, sah, him nuh deh yah. A must come back. Nuh worry yuhself. Go cuckoo yard. Sell out pon di clothes dem. Sell out. Sell out pon di good tings dem. Dat deh white woman deh stomach haffi chang. Cau every look mi look pon Puppy when mi a tek him money, mi haffi shake mi eye. Him black like a midnight. Bwoy, dem a gyal a good. Yuh know mi a go pon di road and something, go check Puppy Dan, cau mi a go meet him. Ah, Puppy Dan again? No, baby man, nuh do mi dat, man. Yuh nuh too long reach inna yard, yuh know. And see deh wi get up dis morning, yuh didn't even tek up di bed. Babes, weh Aisha deh? Tell mi, inna di bag. Wait, wait, wait. Babes, nuh tell mi seh yuh gi weh ting dem already, babe. Gi weh wah? Weh body spray? Look, weh body spray deh? Weh body? A yuh tek dem out. How yuh mean mi fi tek dem out, babe? Mi bwoy, mi a tek dem out. But mi nuh tek dem out, and a mi and yuh alone deh here. Den a mi and yuh alone deh, and Jesus Christ, and Jesus Christ nah go tek it, cau if him tek it, him a tell mi. Mi nuh gi nobody. Jesus. Oh, di person come here like girl weh sell. Alright, watch out. Look deh. Look deh. Eh? Not even di bed weh wi sleep on di floor, di divan, mattress, yuh didn't even tek up it. Yuh can't. And yuh fi tek it up. And yuh last get up. Babe, yuh poop last night? And yuh sleep on di side, not mi. Maybe if one night yuh poop, maybe tings send selling. But babe, yuh know mi a seh, man, yuh can't mek mi come see di sponge dem a ground. But babe, a who yuh seh come here now? Di girl, yuh know di girl weh name Shan. Mi nuh know name Shan. Mi haffi tell yuh, yuh know. Wah? Buy di cologne here fi yuh. From her, from di same girl name Shan. You did not say. Yes. Who does that? And she alone come over here and mi buy cologne. Oh God, B. B, you shouldn't have. Why? Oh God. Yuh mean buy? Buy fi mi? Yes, a yours. Remember seh normal when yuh get di money, yuh gi mi 49 or yuh gi mi whole. Mi love yuh till mi fool, yuh know. Mi a go show yuh how mi love yuh, babes. Yuh buy fi mi, nuh true? And mi a gi yuh back how mi love yuh, yuh know. Yuh love mi and mi love yuh more. Wah yuh mean by yuh gi mi back? Yuh can't gi mi back weh mi gi yuh. Den a mi a go use it, babe. Mi a show yuh mi love yuh. Mi a show yuh seh mi a one burn and mi nuh have nobody else, yuh know. I should try make sure. Nah warn yuh again. Try, try yuh good. But seriously, mi nuh see Alsheen. Weh yuh seh gyal name come here? Shani girl. Weh yuh do sell clothes? Di one weh sell di clothes dem? Yeah. Yuh know seh dem gyal a thief? No, sir, mi nuh believe so. Babes. Di girl sell clothes. Mi nuh believe seh she woulda do dat. Yuh see him? No, mi nuh see him. And mi nuh see him. But him a di last somebody weh come here. Nuh true? And she a only somebody come here when dem weren't here. Den weh mi a try tell yuh, B, yuh can't put yuh trust inna dem. Yuh haffi put yuh trust inna mi. Listen, mi nah know. Di girl a walk and sell her clothes dem. She have everything weh she want. Yuh know how much dat cologne? 10 grand mi pay for it. $10,000. So if she want Alsheen or one body spray, she can go buy it. She nah go thief it. No, hold on deh, yuh move too fast. Slow down. How much yuh seh fi dis? $10,000. Yuh tek $10,000 buy dis? Dis weh mi siddung a Chinaman fi 2,500. Den how mi fi know seh it nuh a Chinese? Jesus Christ. Father God. A dear cologne. Anything dear, my man deserve it. But B, yo, yeah. Speaking about di same girl, Shan, yuh know seh she love Shan again. Yeah. Yuh know seh she mix up. Anybody weh sell mix up. Anybody weh got hairdresser, dem love mix up. If yuh drink a bar, yuh love mix up. If yuh got a football match, corner league, yuh love mix up. Listen weh mi a seh, no man. She a gi mi one likkle scenario about one a her friend weh she have, one girl weh she sell clothes to. Seh how di girl have a man weh gi him $50,000, 100,000, any amount a money. Seh di man name Coloring Book. And di man nah. Weh yuh seh, look? Di man name Coloring Book. Coloring Book. Yes, di man weh di girl Shan friend a talk to, him name Coloring Book. And him seh di bwoy nah sleep wid him, di bwoy nuh want him come over, but a idiot gyal dat, yuh know. Cause any a my man and mi a spend my good, good money, him haffi sleep a my yard now. That's why mi love my man, 'cause yuh haffi come home to mi. Yuh have to come home to mi. A idiot gyal dat. A idiot gyal dat. A gyal a idiot, babes. Yeah. Babes, yuh see a gyal deh weh come sell har clothes? Mi waan yuh avoid him, block him, space him, unfollow him. 'Cause it come like him a gi yuh di whole nine yard a di people dem. Weh yuh seh bwoy name? Coloring book. All dat a bwoy, him a idiot. Mi seh. Him a use di people dem gyal pickney. Mi waan tell yuh something, Tina Alia. Yuh see a gyal weh come sell di clothes dem. Babes, yuh buy mi too much clothes. Nuh mek him come back yah. Mi nuh waan no more clothes. And mi nah go out. Mi nah go out often. Nuh mek him come back yah. Who nah go out often? And every night yuh gone wid so-called Puppy Dan. Babes. And then a come at 4 o'clock and then left go work again pon road again. Puppy Dan woman buy mi dem di clothes and Puppy Dan gi mi dem. And yuh buy mi amount a clothes, dat a gyal fi nuh come back yah, babe. Nuh mek him come back yah. No, but she have some nice something more. When yuh nuh deh at night time, and yuh gone wid Puppy Dan pon road, she have toys and stuff weh mi can use please myself when yuh nuh deh. Weh yuh seh, look while? Yes, yes. Awa. Weh yuh seh, look while? Weh yuh seh, look while? But di toys dem a mi. Yuh cyaan a chat dem something fi neighbour dem hear, dem a go feel like mi gun nah buss, man. Nuh do dem something, man. But it nah buss, 'cause it nah buss pon mi, yuh gone wid Puppy Dan. Hey, nuh seh dem ting deh neither, yuh know. People corrupt, yuh know. Why fi dem chat deh, yuh know? Mi and Puppy Dan link up a road and party. Mi nuh gone wid Puppy Dan. Then nuh gone, nuh gone wid him a party. No! Mi a nuh gone wid him, babes. Mi and him link up a road and mi and him bun weed and mi nuh gone wid him. Yuh a bun weed? Babes, Puppy Dan belly weed. And no, mi just tek a look one. But anyhow, listen mi. Babes, yuh know seh mi a think bout something. What? Puppy Dan gi mi whole a dem yah. And mi gi yuh back dem. And mi nuh gi him nothing. So yuh see bag weh yuh buy mi fi mi birthday, mi just a go gi him a wear offa it. Yeah, oh, yuh want a wear? Yes. Yeah, man, a yuh friend, nuh, yuh friend. Alright, listen, yuh see one weh yuh buy mi fi mi birthday, mi nah gi him dat one deh. Which one? Yuh see one weh mi a sab? Yes. And when di man nah look and wi switch di price dem, di one weh switch di price, 'cause di bag a fi 50,000, and yuh tek off di 15,000 and put pon di 50,000, and put di 50,000 pon di 15,000. Di one weh switch di price, yeah, mi a go gi him dat a one deh. 'Cause a mi bredrin. Yes. Yuh know one deh, man. Yeah. Bwoy, babe, mi nuh know seh mi did wid one woman, mi nuh fi thief, yuh know. When yuh go inna store. And yuh teach mi. Later, mi soon come here. I nuh bother tan long pon mi nah tan long, 'cause mi know yuh play wid di play. Wait, if I wait something, vibrator. Yes. Dash yuh dat, man. Mi a come. Mi a come, man. Hurry up, gwaan. Yeah. Jesus Christ. Dem a gyal weh walk and sell clothes. A so dem love people business. Mi seh when di woman seh coloring book, mi seh mi waan drop down all put mi, nuh know yuh nuh smelly. A gyal haffi go tap come sell mi woman, yuh know, 'cause him a go buss mi secret. Mi wife and mi side gyal link up, a go mash up. Eh? No, sir, mi a go check Puppy Dan or, mi a wonder if mi go link Puppy Dan or mi side gyal first. Jesus Christ. B. Yeah, B. Yuh see mi clothes bag dem? Yeah, man, see dem out yah so inna hall, man. Oh. True, yuh did a get ready, mi just help out the situation. Seh B, a true yuh work and mi work and mi come in late and sometime yuh a sleep. Hey, business a gwaan, yuh know. So yuh nuh must gwaan. Mi seh there's a lucky thing seh yuh knock since mi maid and tell mi seh if a 10 grand, mi fi seh a 13 grand fi it. 'Cause mi seh mi a mek money, yuh know. Business a gwaan. So how much yuh mek yesterday? B, love dat alone. Come put dat down. Yuh know, yuh start mi off inna business and ask mi how much mi mek. Mi nuh like. Mi waan see if di business a gwaan good fi real. Mi a tell yuh seh it a gwaan, baby. B, mi seh, mi a go treat yuh, yuh know. Mi a go treat yuh. Mi a mek yuh do yuh hair and ting. B, mi buy one oil sheen fi yuh hair, yuh know, 'cause mi nuh really like how yuh hair. Yeah, mi buy yuh cologne and mi buy yuh one oil sheen, 'cause But it a gwaan good things though. Mi nuh really like how yuh eat. Money a mek. Yeah, man. And I think I want part, man. How much I pay fi dis? B, everything yuh waan ask mi, seh, babes. No, but yuh a put it back inna mi bag for years. Mi seh, B, mi have two customers. Yeah. What do dem? They have money. Guess what di big deal bout it now? It coming like seh two a dem have man problem. Di two a dem have man problem. Di two a dem a walk a mind man, and di man nuh want no type. So B, how dat concern yuh? But it nuh concern mi, but a dem keep on a tell mi dem business everywhere mi go. No, a go yuh go fi sell yuh clothes dem. Yuh nuh go deh fi listen people business. Even when dem a tell yuh, all if yuh waan know, yuh do like yuh nuh waan know. But especially one name Chelsea. I really am from dat gyal deh, but dat gyal deh dat. Mi seh big gyal woulda buy everything from mi fi gi him, man. Same man name coloring book. But somebody can name coloring book. Mi nuh know. A must be school in deh. But yuh know seh yuh love fi mix up too. Alright. Yuh see other thick body, strong body one? Yeah. When yuh Alia, same man name Omar Bow. I am buying this for my baby. But dem fool, yuh know. But mi, a never dat mi send yuh go a road go do. Mi send yuh go a road fi go hustle. Mi a hustle, but dem a gi mi dem business. Meanwhile, yuh a listen to dem business, yuh sell dem things. No, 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 mi do. Mi want mi a listen to dem business, mi a collect bare dear money. All when a nuh dat feet a dat feet a dat, mi a try fi show yuh seh mi a mek money, but mi a listen to dem business. But yuh deh gwaan good, man. Yeah, I am mi best friend. But all this a cologne and one left, yuh know. But yuh know seh yuh deh run out a clothes now, yuh fi go. Yes, mi a go, yeah, so a mi a wait pon fi stock up back yuh business. No, mi nuh want yuh stock up back no business. Yuh see how this one name Mitsubishi. So how much dat one deh a go for? This? Yeah. 13,000. Put three more pon it. Seh 16. But a 10 feet and mi a tell yuh seh a 13 mi a Oh, 10 yuh deh gwaan good, man, but I can run out a things. But yuh just a search up mi things dem. Mi haffi search, mi haffi mek sure seh money a mek, but and yuh deh put yuh money to use and mi cyaan mek yuh run none business. Babes, di container deh a China a come, relax. Well, mi have a container right behind a pillar yah, cause mi did forgot fi tell yuh seh, yo, mi buy about six shirt. Did even buy. Trust mi trust it, cause mi never did have di money. Watch ya. Trust mi trust dem deh down a China. B. A wah? Yuh sure a nuh thief yuh thief it? Yeah, man. Cause Chiney nuh trust. No, what kind a links yuh have so? No, man. Trust mi trust it, man. Mi trust it, man. Mi and Miss Hatchin good, man. We a part from school days. Alright, B, cause from Tanka days. And mi have some customers a wait pon mi. So, weh yuh a go do, cook? No, mi a stay home, cause so yuh nah cook? Mi nuh want to, man. And that's why mi a go buy KFC a road and go come meet her. Look more, call mi. When fi come meet her with clothes dem. Yeah, man, mi a do dat. Cause mi a go deh home. Mi a buy KFC a road and nyam it, cause yuh want sit down and nuh want. Yeah, I mek good piece a money off a shirt, yuh know, cause mi haffi pay back Miss Hatchin. Guess who coming for dinner? Natty Dreadlocks. Yuh know seh, baby, as mi talk bout Natty Dreadlocks, yuh know seh mi a think seh wi fi lock wi hair and ras it ting. Yuh know, Empress. Mi nuh know nothing wid yuh, yuh know. I mean, why yuh come over yah come gwaan like yuh waan friend mi up? Mi nuh see yuh whole day yesterday. Baby, I was at work. You was at work? Yeah, look at my hand. What kind of work? What were you working on? Baby, mi tell yuh seh a site work pon site. Look at my hand. Sometimes yuh can rub in a leg dem the way mi hand rough. So why yuh crying? Why yuh acting like that? Mi nah cry. Mi did buy some sitting fi yuh, but mi nuh feel like bother gi yuh dem. Mi not even bother feel like bother gi yuh dem. Well, if yuh don't wanna give it, it's okay. You're always giving. Cause mi nuh understand yuh. Mi cyaan reach over fi yuh yard all now. Mi nuh know if a rock stone yuh a sleep pon, building block hold up yuh bed. Mi nuh know nothing bout yuh inside a yuh place. Mi nuh know if a under tree yuh live. When yuh come a fi mi yard, yuh haffi get up before day and come out wid like yuh a hide. So a Jim squeeze yuh out a mi place. Why, man? Mi, listen. But a must dat mi cyaan reach over fi yuh yard. Mi ain't business fi how long and mi cyaan know which part yuh live. Listen, mi cry pon yuh shoulder. Ni when mi and yuh a mek love, having sex, B, mi explain mi feelings, di things weh di lady put mi through, weh Alia put mi through. Mi cyaan just jump back inna one relationship dat way. Mi and yuh inna one relationship, but di point weh mi a seh, mi kinda have one foot inside and one outside. If yuh love mi like yuh seh yuh love mi, just tek time. Oh, so mi a man go go. Why yuh seh? Yuh tek out mi sitting dem and tek out mi money and gi yuh. So why yuh seh? And all now mi cyaan reach over fi yuh yard. Listen, if yuh a go gi mi money and talk bout it, keep it. If yuh gonna buy clothes for mi and talk bout it, keep it. Mi nah talk bout it, mi just seh. No, but listen, when I'm making love to you, when I'm having sex, I ain't talking about it. Mi a think bout it. No, but because I just sex and make love to you because I love you, I don't talk about it. So why you giving me clothes and talk about it? Wait, so if yuh love somebody so much, wah mek dem cyaan know nothing bout yuh whereabouts? What yuh mean yuh cyaan? Babes, yuh nuh call mi, mi tell yuh seh mi deh a work. The only problem, every day deh a work. But the only problem I have because yuh nah come a mi yard. And because mi leave 4 o'clock. It nuh matter if mi come link yuh and leave 4 or 8, at least mi come check yuh. And mi check bout yuh. Alright, alright. Mi nuh waan quarrel wid yuh. Mi just have yuh pon mi mind, so mi a talk to yuh. No, talk about it. Take it off your mind. Expensive stuff. I don't need dem, baby, 'cause you, yes, yuh go need dem because mi buy dem already. You let me feel hurt. Mi feel hurt more than you. I don't need them anymore. Come on, bro. You can't do that, bro. You don't need dem anymore. Anymore. Oh, so yuh can buy yuh own expensive stuff now, so yuh a hype. But anyway, B, mi sorry. Mi know seh mi come off strong a while ago, but mi feel some type of way, so mi just a try fi express myself. 'Cause mi get so stressed out over di whole situation. Yuh know wah mi do now? Yuh know seh mi end up a talk to all di girl weh supply mi wid di clothes dem weh mi buy fi yuh all di time. A she mi buy di jewelry and di something dem and di good things dem. Buy some things from her fi yuh. And Shana mek mi know seh mi a one idiot, mi a yam head, mi a yam bank, mi a yam farm. 'Cause mi a tek out mi money and buy expensive stuff gi man weh nuh want mi. Shan tell mi seh mi a gugu bat, mi a tek out mi sitten dem, tek out mi money gi man and buy expensive clothes gi man weh nuh want mi. Shan a one girl weh sell. Shan sell clothes, yes, a she mi buy, cologne, everything. A she mi buy di Louis Vuitton and di something dem. A she mi buy di something dem from fi yuh. All a di jewelry and di good things dem. B, more yuh listen mi, 'cause yuh know mi inna di street. Mi know everything. Yuh see a girl deh, stop buy clothes from him. Yuh know what, yuh know to come over deh, weh dem broke di Chinese store dem a Kingston. A dem di clothes dem a sell, yuh know. Yuh see when mi tek dem a Shan a sell thiefing clothes. Babes, listen, mi inna di street. A mi inna di street. Yuh see when mi tek dem a clothes a from yuh, mi nuh want no more. A nuh buy no more. Mek him stop come a yuh yard. A di international clothes mi buy fi yuh, nuh, B. Jesus Christ, B, a dat mi nuh like, yuh too stubborn. Yuh inna di street? No, tell mi if yuh inna di street. A mi inna di street, mi and Puppy Dan. Neither di tar nuh have nothing over wi, neither di white line nuh have nothing over wi. Nuh buy no more clothes from Shan, him a thief. So a thief, Shan thief di something dem weh mi a spend mi almost 25,000 and 30 and 40 and 50,000 dollar buy yuh clothes and jewelry and cologne. Alright, mi ask yuh a question. If yuh have somebody go thief down a China, and di somebody come sell yuh, yuh inna di thiefing too alone, or yuh go thief, yuh a dat Shan, somebody go thief yuh and sell Shan dem and Shan a sell dem. Yuh know seh if him come ketch mi and yuh wid di clothes dem, B, wi a get lock up. Yuh see when mi can't get lock up, mi nuh business wid nobody and Jesus Christ. A buy mi buy dem. But yuh a harbour thiefing product a yuh yard behind mi. B, listen di news. So gyal a one thiefing gyal and come and a charge mi almost thousand dollar fi mi sitten ting dem. Babes, a now yuh a get it, nuh mek him come back a yuh yard. B, yuh sure? Mi seh dat big back thinking gyal deh come yah come diss mi, yuh know. And hey, a B, if yuh know how much thousand charge mi fi sitten ting dem, mi a order one rose from him and vibrator panty. Hey. Mi nah lie, mi do it. Mi do it fi true. Babe, wah yuh order vibrator panty for? 'Cause yuh always gone a work and wi nuh come out a man time and mi want service, mi want sitten fi can rally back pon. So she fi come sell mi dem. She fi come 'cause she charge mi one piece of money fi dem too, yuh know. Jesus Christ, it come like it's a Shan a mash up mi relationship. And a stress mi out. Wah yuh a do wid vibrator? Wah yuh a look if yuh neighbour hear? Jesus Christ. Mi nuh business wid di neighbour 'cause him nuh have no life. Alright, hear wah mi a seh, yuh know. 'Cause mi a go be justice yah now, yuh know. Yuh see mi gone out a road and yuh waan get inna di mood and mi nuh deh yah. Yuh can, wah yuh panty name again? But mi fall in love wid yuh, yuh know. Hey! And mi haffi fall in love wid yuh, yuh know. Like yuh. Yuh get wah mi a seh? Yes, so. But mi look pon di things dem weh mi buy fi yuh. Dem nice and dem expensive. Mi a go, mi change mi mind. And mi haffi go think bout wah yuh seh to mi bout dat gyal deh. Wah things dem deh? Wah things dem deh? Yuh can't broke people place. Babes, yuh a go back pon dat again, man. Mi can't believe wah yuh just tell mi. Weh di things dem deh? Dem inna di couch right there. Alright, mi soon come, baby. Oh my God! Jesus Christ! Mi know yuh did a go like dem. Who does that? Mi know yuh did a go like dem. I know! Yeah. I know! Jesus Christ, Father God. A look inna da bag yah. Pull it, pull it, pull it. Mi buy yuh international shirt. Jesus Christ. Mi buy yuh one expensive. Oh, babes. Buy yuh expensive thing. Babes, yuh shouldn't have. Look. Jesus Christ. Mi pay 50,000 fi dis. Much? 75,000 fi it, but mi get it pon one good deal. 75,000? Yeah. Oh my God. Babes. Mi buy di good things. And wah dat? Di things dem weh yuh like fi use. Jesus Christ, sunscreen. Yeah, shirt. Expensive shirt. Jesus Christ, Father God. Babes, oh my, oh God. Yuh see dis? A 25,000 she seh fi dem. 25. Well, mi a go tell Puppy. And mi give her tip, 'cause a walk, she a walk and sell, she a walk foot. Jesus Christ. And she a sell di something dem so expensive. Babes, yuh buy most. She a come and boast fi mi seh her man give her much thousand. Yeah, mi baby, a good things dem. What time yuh seh mi come? When mi come check yuh, what time mi leave out? 5 and 4 o'clock inna di morning. Listen, mi a go lef out 6 o'clock now. Yes! No more 4 o'clock. Time. Yes. Babes, one more thing. Can get one extra back shot inna early morning. Yuh smart, a weh school yuh used to go? Nuh worry bout dat, yuh a bright girl. Babes, mi can't mek yuh a buy mi all these things and mi nuh bought yuh nothing. Yuh understand mi a seh? One bag. Come on, babe, put it on. Oh my God, it looks so beautiful on you. I like it. It's like yuh can hold one 200,000 when mi a go 500,000 buy things fi yuh. Girl, yuh know you're special. Can hold one. You're so special, you're so special. I wouldn't have to find another lover sweeter than you. Yeah, proud yourself. Yo, B, listen, mi have to go show off pon Puppy Dan right now. What about, what about? Mi nuh waan show off pon nobody, yuh know, 'cause dem nuh want it. No, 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 no. Listen. Mi have money fi a girl inna back a mi yard. Not in a bad way. In a good way. Yuh understand? Yeah. Puppy Dan, I will catch bad mind, but mi nah talk. Okay. Mi a talk good bad mind. Yeah. And when di thiefing girl come wid di vibrator and di something dem weh mi order, wah mi a go do bout dat? I want dem catch him and chop him up. Boy, babe, mi deh. Yuh nuh like thief, yuh know? Mi deh a whole a vibe, man. Yuh nuh like nobody weh thief. Babe, yuh seh always a mash up energy. So yuh a worry, sir? Go, yuh go lef mi already? No, mi a just come here. Babe, mi must seh mi tell yuh seh mi a leave Puppy Dan, mi and him a go a work, babe. Today, but we a come home half day. We have to take off di back for yuh look so nice. 'Cause mi vex, yuh gone already, yuh just come here. Listen, just keep on di bag. Let mi take a picture, I can put it on my DP. Put it on back. Put it on. 'Cause mi a man, Claffy, come. DP. Alright, listen, I'm gonna leave, but I'm coming back in few minutes. Nuh ramp wid mi, yuh know. Come on, I won't do that to you. 'Cause mi a look fi see yuh come back. Alright, okay. Love you. And mi a put on something fi yuh eat, so mek mi know when yuh a come over, so mi can make sure I cook food, yuh know. I cook, mi a go cook, 'cause mi nuh want yuh eat no cold food. Mi nuh, yeah, anything mi a eat, it have to cook. I know. Who does that? I know. Yo, mi love you. Look more. Jesus Christ, mi seh mi have to love mi can't believe that. Story come to bum. Di likkle butterfoot gyal wid him heel back dem tough and crack up like a wah come diss mi other day, yuh know. True mi a tek out mi money spend pon man. Eh? And di gyal a broke people place a town. Go see him and him man deh now, one whole storeroom stock up wid thiefing goods. A who laugh last, laugh best. Mi a wait fi hear news, 'cause if yuh nuh end up pon Popeyes, yuh might end up pon some other news. Yes, Jah. I want a woman a mi yard now fi help mi do some work. Yeah, girl, mi soon come back deh. Sell out! Sell out pon di good things dem. Sell out! Puppy Dan! Yeah, yes, baby, what's up? Wah gwaan? Don't baby mi. Puppy Dan, don't baby mi. What yuh mean by don't baby yuh? Mi nuh understand. Yuh know seh yuh a my baby, so mi nuh understand what yuh a talk about. Mi come look fi yuh. And yuh never deh. A weh yuh did deh? When yuh come look fi mi? Yuh nuh worry yuhself. Which day yuh never deh a yuh yard? Mi did deh pon di road yesterday, and mi did deh a mi yard one night time, so mi nuh know when yuh come look fi mi. Yesterday mi come look fi yuh. Inna evening? It nuh matter di time, yuh never deh yah. But mi deh yah half a di day, and mi never deh yah di other half. Puppy Dan, mi hear seh yuh have foreign gyal over yah, black American, white gyal, black gyal, purple gyal. Watch out, man. Which foreign gyal yuh have? What kind of foreign woman yuh a talk bout? Weh mi fi get foreign woman? Hey, boy. Babe, babe, easy, easy, easy. Who yuh a tell lie? Colouring book woman tell mi seh. Oh. Yuh have gyal over yah. Yeah, man, a true, man, a true. Mi just a pick up, a true. Mi didn't really pick up what yuh a seh, but it just a connect, yuh know. Yeah, man, mi have a foreign woman a talk to, man, yuh know. So, babes, yuh can buy mi something? Babes, cool, man, just easy, yuh know. Mi woman gone a machine, yuh know, 'cause she come down and Mi nuh waan hear dat. So she haffi have a limit fi draw day, so a machine she gone fi come back. So when she come back, mi can. Babe, mi tell yuh seh mi nah nothing right, yuh know, see, mi flag out. Mi nah nothing, mi woman gone a machine fi come back, man. Mi can use a bathroom? Yeah, man, no problem, man. A long time yuh nuh come sell mi two a bad shirt dem or something. Mi have nuff bad shirt. Yuh know seh yuh always a boops out mi money, and yuh nah give mi. Feel like yuh a boops mi, yuh know. 'Cause yuh nah give mi none a yuh likkle front, yuh know, mek mi lie down inna yuh bed, mi wind up inna yuh middle. B, listen to me. Yuh just salt. Yuh salt, Puppy Dan. Hey, nuh do dat. Don't call down dat word pon mi. Puppy Dan, yuh salt, 'cause every time yuh link mi. What? Mi sister up already is come link mi. Mi nuh like dem deh style. Yuh nuh know fi check yuh woman cycle. Yuh seh yuh want gyal and cyaan check dem cycle. Mi haffi write it down wid a pen. Yuh nuh deh pon it now. Mi haffi write it down. Yeah, that's what mi want people know. Mi deh pon it now. Oh, mi a use di bathroom and come back. Alright. Puppy Dan, yuh a foreign gyal and yuh cyaan. Nuh worry yuhself. A build mi woman, a build mi a place. Yuh nuh worry bout dat. Why colouring book a waan mix up, yuh know? Weh mi fi get foreign woman from? Girl always a boops mi, yuh know. And feel like seh mi fi boops him back. Hmm? Yuh find di bathroom? Hey! Jesus Christ, hold on. Wonder if him have credit pon him phone. Ever give dis a girl a money fi buy food, credit and him nah come. Backside him put a lock pon it. Puppy Dan! Yeah, yes. Yeah, man. Puppy Dan. Eh? That was a relief, bwoy. Yuh know yuh house nuh look bad at all. Belly cramp up yuh. So yuh seh deh pon, everything good? Yeah, everything good, but mi nuh like how yuh a treat mi, Puppy Dan. Yuh know seh yuh nah deal wid mi good. Why, Puppy Dan? Nah, man, yuh good, man. So yuh a move so fast? Wi link yuh one next time. Alright, nuh seh a word. Call mi, yuh hear? Mi nuh have no credit. Mi nuh always have credit, so yuh nah call mi. Hold on. Something nuh right. How dis a girl a just come yah so and a move so fast? But mi nuh have all mi wallet inna mi house wid mi money. Backside. Gyal gone wid mi wallet. Dirty gyal! Yuh gone wid mi wallet, John Crow! Yuh nuh only sell clothes, yuh a thief, yuh know. Yo, yuh know seh a colouring book cause dis a youth. A colouring book gone tell him people dem bout how mi a foreign gyal a mek a girl come over yah, yuh know, youth. Hey, gyal, come yah! Wally, Wally. Bombard! Dis a wallet yah fat! So thief in name bank, gyal, a run come inna mi yard. Woi! A wah deh yah so, Shan? Shan, girl, hey! A wah happen? Who deh have pitbull? Yuh cyaan pitbull and a leggo pitbull. A dog a run yuh down and yuh a gwaan seh like a man a run yuh down wid thing. Look yah, look yah, look yah, look yah. Listen to mi. Mi nah come back up a dem side deh. Every time mi come up a dem side deh, a excitement, yuh know. Eh, a wah now, a wah now, Shan? Girl, yuh nuh know seh a try mi a try. Weh things dem weh mi tell yuh fi order? Girl, a hit mi come tell yuh seh, a try mi a try fi come tell yuh seh, war broke a town, so mi only get some shirt, girl. Mi nuh get di panty dem, 'cause mi only get fi go downtown. Mi nuh go uptown, 'cause a be a war up deh, girl. Yeah? Yes. So war a gwaan a town and mi nuh know bout dat? No, no, but yuh know one place name Matches Lane? Yes, a piece a war broke down deh. So down a Matches Lane yuh go, go buy goods? No, memba seh mi haffi walk too. Mi dear, so yuh nuh get fi carry nothing fi mi, a more shirt yuh carry fi mi buy fi man again. Mi want di things dem, yuh know. Mi want di things dem. 'Cause as can to yuh a di good things dem. Mi want di vibrator panty and di rose. 'Cause mi want sort out myself. See my man just come and him gone already. Every day yuh a talk bout yuh man. Chelsea, who a yuh man? Mi man name Colouring Book. Mek mi see yuh man. Mi nuh know nobody name Colouring Book. Mek mi see. See one picture yah. Look pon dat deh picture deh. Yuh know him? Hi! A him name Colouring Book. A wah? Him nuh name no Colouring Book. Dis, dat yuh man yah nuh name no Colouring Book. A Colouring Book mi man name, girl. Weh yuh a tell mi seh? Yuh a go tell mi bout mi friend man. A mi friend man yah deh. Him name Omar. Shan, look again. Yuh come like yuh eye dem a fool yuh. Yuh see doubles? Chelsea, dis man have a space teeth, eh? Dis man have a cross tattoo, eh? Dis man have a 13th Street tattoo. So yuh know seh mi man have 13th Street tattoo and cross pon him hand? 'Cause a mi friend man, Chelsea, a nuh your man, and him nuh name Colouring Book. Him name Omar. A wah mi dial trial? A wah yuh a seh to mi, girl? Mi man have one cross pon him hand fi true, yuh know, and 13th Street tattoo, and him have space teeth. Stop seh yuh man is not yuh man, a people man. Yuh nuh see bwoy fi get on inna idiot. Yuh a mascot. Every day yuh mek mi come yah fi a preach di same thing to yuh. Wait. Dis a, but dis a cyaan coincident. How if it be coincident? How if it be coincident? Dis a cyaan be First thing, mi friend seh, and that's why him and him cyaan agree, 'cause him a go a party and a come in bare 4 o'clock. And yuh seh him nah stay sleep. Girl, a bare 4 and 5 o'clock him lef mi yard. Him cannot sleep with you because him live with him wife. Not even woman, a wife. Thick as brown, stiff breast, big body, crocodile flat belly. Chelsea a stick to dem deh gyal. Yeah, and mi friend, we beat yuh inna Chelsea, mi a, yuh support mi, but mi a tell yuh. Yuh just inna people business deep down so too. Yuh come fi sell sitten and mi a chat yuh bout sitten and yuh gone way down inna one place, inna one lane, inna one place, a one part. Mi friend a bad gyal, Chelsea. Mi bad too. After mi nuh fraid a nobody, coulda big like a pawpaw tree and big like a house. Chelsea, yuh know seh yuh nuh have no style and yuh a one big idiot waist gyal. Who nuh have no style? Man, come out a yah and go along bout yuh nuh have no style. Yuh a one big idiot, 'cause mi a tell yuh seh bwoy use and di bwoy deh wid mi friend. Mi, Colouring Book Omar, or weh one name, nuh want yuh. Him have him thickers. And for matter of fact, mi should not even tell yuh, I shoulda mek mi friend beat yuh, 'cause yuh nuh buy nothing from mi. But yuh want rose panty, yuh want vibrator panty. Nothing yuh nah get, 'cause yuh too fool. Yuh nuh have no sense, no style yuh nuh have. Eh? A so yuh well waan man live wid yuh. Look pon yuh too stick. And yuh waan man live wid yuh. Girl, if yuh waan man fi live wid yuh, yuh be a independent girl and go and sell like mi. Yuh nuh see my man mind mi. What is 300,000 to give a girl? Walk in store. Old Kingston bicycle. Who did a idiot gyal ya? Oh, everything just seems like it a add up. And that's why Colouring Book a tell mi seh him nuh waan mi fi chat to, him nuh waan mi buy nothing from her, and mi fi run her when she come back yah, and no dealings wid her. Mi need fi go clear mi brain, man. Too much things a gwaan inna one day. Mi need a walk. One ya bigger than mi. Babes. What happen? Yuh know, Jesus. Yuh look tired though, man. Come help yuh down. No, sir, mi nuh waan help. Hold on deh. Yeah, yuh can't just take out this one. See it a big. Money inna it. So wah yuh did a plan fi do wid it? Babes, a sure find a find this a wallet and a nuh thief a thief it. Mi want who mi fi thief wallet from? Yuh see mi a go a man yard a thief people things? Mi nah, bredda, a right down deh so inna middle a road mi find it. And mi seh mi a go gas station, and then mi seh mi a come link yuh first, 'cause yuh see yuh a go come meet mi. Alright. Yuh hear wah wi do? Today a wi lucky day fi real. B, di somebody weh wallet seh weh yuh want it. Mek mi hold it now. Yuh mad? Mi a bigger one. Come on, mi a man. Walk up, hurry up. Yeah, I cry. Never tell. Bwoy, mi seh, yuh see a gyal deh? Yuh see a likkle idiot gyal weh a sell clothes? Yuh know seh mi tell mi two man dem, mi side chick and mi wife seh fi avoid a gyal deh. A gyal deh waan mash up mi dolly house. A gyal a nuh one good gyal. Father God. Yo, a dash mi fi dash all dis a wallet yah, yuh know. Mi cyaan believe seh people dem lost di wallet and nuh lost no money inna it, yuh know. Yuh know long want a wallet? Jesus Christ. Cyaan believe di gyal thief mi wallet, yo. Gyal come inna mi house come thief mi wallet, dawg. Dat gyal wicked so, dawg. When mi run go out a road, mi cyaan find di gyal, di gyal fast. Di gyal fast. Puppy Dan! Yo! Bad mind, wicked and evil. If dem get yuh things, dem a pree yuh. Wah yuh deal wid dat now? Wish mi coulda DJ, yuh know, dawg, 'cause people dem a try mash up mi life, yuh know. Yuh did come over yah? Yeah, man, mi come cross and see one bag right a di door deh so. Yeah. Puppy, yuh head a hurt yuh? Yeah, man, mi wake up, man, and mi a tell yuh seh mi have one slight headache, man, mi a tell yuh. Yuh know seh a di bat, yuh know seh a di bat flu a go round. One bad flu a go round? Yeah, man, dat a flu yuh come wid problem, man, headache, crosses, drunk, shit house, everything. A run, run weh flu from. Yeah, man, a one flu yuh catch, yuh know, Puppy Dan. Yeah, yuh know. Oh, brother. Just stay deh so. Oh, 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 oh. Puppy Dan. Mi just find a wallet out di road. A what? Wallet. Mi a seh mi find a wallet, and when mi find a wallet, mi a seh, "Lord God, mi a go find a money inna di wallet." Puppy Dan, mi a laugh. Yuh see when mi tek out di wallet and look inna di wallet? No money nuh inna di wallet. Yo. Yuh know mi nuh like yuh style, though, 'cause hear wah? Yuh always seh yuh a gi mi something, yuh know, and yuh never gi mi. Yuh see di blue bag weh mi beg yuh other day, yuh carry go gi yuh side chick. Eh? Every time mi ask yuh fi something, yuh never can gi mi. Yuh cyaan gi mi yuh wallet. Puppy Dan, nuh talk dem ting mek it look like yuh a pree mi fi a bag. Memba seh di ladies dem are di future. But my youth, yuh must can gi mi likkle wallet, dawg. Yuh a move so, bro. Puppy, just easy, man. Calm down yuhself, man. Puppy, yuh nuh understand how di woman dem important inna life, yuh know. But listen, mi a gi yuh yuh wallet, 'cause yuh know di reason why mi a gi yuh. Yuh never gi mi nothing. No, a nuh dat a di reason, Puppy Dan. A because mi find yuh wallet and no money nuh in deh, so yuh can keep it, bro. And a whole heap a problem yuh put mi inna, yuh know. Whole heap a mix up yuh put mi inna, yuh know. Yuh see yuh youth. Yo, yuh know seh yuh wicked. Yo, mi tell yuh something. Yuh know seh yuh a one likkle bad mind bwoy sometime. Yuh see, anytime yuh bad mind, mi and yuh a bredrin. Hold dat. A fi mi dis? Hold dat. A fi mi dis? A who mi a gi? Respect! Jesus Christ! Listen, nuh get too jumpy yet. Before, wait. Yuh know di reason why mi a gi yuh? Because yuh inna di middle a mi relationship dem. Yuh see, when mi waan go check Chelsea, mi tell mi woman seh mi a come check Puppy Dan. Mi know, mi know. And yuh see, when mi a go a mi yard, mi tell mi side chick seh mi a come check Puppy Dan. I know. A yuh inna di middle, so. But yo, but yo, yuh know seh yuh put mi inna one big, big mix up. Mi never know seh mi have woman a foreign. Eh? Yuh have woman a foreign? A di clothes. Yuh have, Puppy, yuh have woman a foreign and tell mi. Yuh have woman a foreign and yuh nuh fix up dis a dirty house yah. Bredda, a your woman dem a seh so. Jesus Christ. Lord God. Yo, yo. A yuh go tell yuh woman seh mi have woman a foreign, yuh know? Listen, man, di clothes dem weh Chelsea gi mi. Mi gi mi woman dem and tell, mi nuh remember fi tell yuh. Mi gi mi woman dem and tell dem seh yuh woman come from foreign. And yuh gi mi some and mi gi, Jesus, sorry. Now we put mi pon mi. Yuh know seh I go chat bout dat. One more thing. Yuh know seh one likkle dirty gyal weh walk and sell bout di place yah. Mi nuh really know him like dat, yuh know. Mi nuh know her. Mi seh him maaga. Mi nuh know her. Yuh know seh a gyal a problem. A gyal a carry name go gi mi Aliyah, and then him a carry name go gi mi Chelsea. 'Cause yuh know seh mi tell one a di woman seh mi name Colouring Book. Yeah, and mi tell one seh mi name Omar. Dat likkle dirty gyal deh waan mix mi up. Yuh see, anytime yuh see him. See who? And mi nuh know her. Yuh nuh know him? No. Mi fi know her from? But if yuh see him and yuh know him, mi waan yuh gi him some Gramoxone. Mi a go over. Mi a go check Aliyah. Yo, careful, yuh know, youth. Memba, yuh know, yuh run di place, yuh know. Yuh nuh want it. Oh, yuh mean if yuh want it? Alright. Wifey versus side chick. Don't mek dem catch up pon yuh. Mi a warn yuh, yuh know, mi friend. Mi rate yuh, yuh know. Don't mek wifey versus side chick catch up pon yuh. Yuh know seh yuh move like yuh want. No, mi nuh. No, call mi woman dem and tell him. No, bro, mi nah do dat. Mi just a tell yuh. Mi just a mek yuh be careful, bro. Puppy, yuh know wah? Yuh know seh yuh mouth a fly too much. No, man, it nah fly. No, hold it. Hold di next one. No, mi good, man. No, man, hold it, man. Yuh mouth a fly too much, man. Mi lock it down. Look more. Mi friend and mi best friend. Puppy Dan always chat. Yuh know seh di dirty bwoy a feel like seh him can buy mi out. Eh? Half a di girl thief mi wallet. Eh? And dis a man a come find mi wallet now and him gi mi mi wallet. Di wallet empty. Eh? Yuh know seh a him cause all a dis. A him mek Shan come over yah can tell dem bout mi a foreign woman, yuh know. And mi nuh have not a woman, him a come gi mi dem yah. Him dem think like dis can replace my money inna mi wallet. Him and di dirty gyal. Yo, yo, dat yuh even know, yuh know, you. Bad mind, wicked and evil. If dem get di things dem start pree yuh. To mi gyal a buy mi shirt. Dem run gone tell mi next wreck. Bad mind, wicked and evil. If dem get di things dem start pree yuh. Mi have two suit a clothes and gyal dem a buy mi things and dem a bad mind. Find out weh yuh live. Bad mind, wicked and evil. Mi get di things. Nyam out mi money and wear mi sitten dem and mi nuh know weh yuh live. Babes. Babes. Baby. Hey, baby. Hey, Holly. What's up? Come and give your man some hug. You come back. Oh, my baby. Woo. Where you come from so happy? Well, you know, as where mi a come from nuh happy, you know. A yuh mi see and mi happy. You understand? You nah come inside. What you mean, baby? Lord God, you left this whole of this to me. Jesus Christ. Mi a come fi it right now. Lord God. Oh, yuh tek big woman fi fool. Mi a go go bat. After yuh a nyam out mi money and mi a buy expensive things gi yuh, yuh live wid woman a yuh yard fi true. So di girl weh sell mi di clothes dem, Shan, did a tell mi di truth. And mi decide seh mi a trail yuh dis morning and find out seh yuh have woman a yuh yard. Alright, a gonna fix yuh business. Dis morning mi a mash up fi yuh dolly house. But I want nothing fi drink again. B, yuh know seh mi buy a chain fi yuh. Pull it, man. A your one, yuh know. You buy a chain fi mi, I have on, man. Then a mi fi wear first, dat mean seh nothing nuh do yuh. Fi mi chain, yuh sure? But it nice though. Baby, man. Oh, man, it come like as mi wake up, mi a get gift. As yuh wake up, yuh get gift, and when yuh a go sleep, yuh get gift. Yuh see mi dat a give seh pain nice. It hot and it sweet. Nice, man, mi nah lie. Thanks. I want yuh. Bwoy, love yuh, yuh know, mi girl. Mi a mash up fi yuh dolly house dis morning. Hold on, B. Weh Puppy Dan want yuh now, man? Puppy Dan again. Puppy Dan. Line book. Yeah, wah gwaan? B, yuh know seh mi waan see yuh and it urgent. Weh yuh seh urgent? Jeez. Mi feel sick bad and mi drop down over yard. Mi a forward right now. Yuh just come, yuh know. B, Puppy Dan woman drop down. Mi haffi go over deh right now. Fix yuh business. Mi hear yuh dis morning, yuh got woman and a tek mi things and nyam out mi money and wear mi expensive clothes and jewelry and sitten. A lie. Mi soon come. Yuh gwaan and hurry up, no. Mi coulda mek yuh come in, but yuh a go slow mi down. No, hurry up and gwaan, man. Jesus Christ, yuh. Every time mi get back my man Puppy Dan, him. Christ. Yuh see unu man, unu tek some good good gyal pickney turn idiot, but yuh think mi a idiot? Mi a show yuh seh mi a nuh fool today, mi a mash up yuh dolly house. Watch mi and yuh. Mash up yuh dolly house today. Yuh know mi a mash up dis a dolly house yah today. B, yuh come back already? Babe. Hello. Hello. Good afternoon. Good afternoon. Aliyah. Aliyah. So yuh know mi name, how mi nuh know yuh? Mi name Chelsea. Chalarin Book a mi man. Di two a wi a tek di same man. Eh? Mi nuh know nobody name Coloring Book. Yuh nuh know nobody name Coloring Book? No, mi nuh know nobody name Coloring Book. But here, yuh know mi, but mi don't know yuh. Okay. So just dress back likkle bit outside. Till mi get fi know yuh. Mi nuh have no problem wid dat. Yeah. So your man name Omar? Yes, how yuh know my man from? My man name Coloring Book, as mi seh. Wi a tek di same man. And mi keep on a tell seh wi cyaan tek di same man because my man name Omar, your name Coloring Book. How a same man? Him have one split teeth. Nuh true? Him have one space inna him teeth right yah so. And him have one cross tattoo pon him shoulder, nuh true? And him have one Seventh Street tattoo pon him hand. Don't it? How yuh know mi man? A dat mi a try fi tell yuh, girl. Seh mi know yuh man and mi know him good. Yes, him have di tattoo, di cross pon him hand and di Seventh Street pon him. How yuh know mi man? Mi know him good. Because a fi mi man too. No, something wrong. Because mi nuh understand dis. Your man name Coloring Book. Yuh seh yuh man name Omar, right? Yes, so a have two different persons. So probably Coloring Book and Omar a friend. Probably a so. Dem a friend. Probably. Oh, mi a find out. A weh yuh get di chain weh yuh have on? Oh, I mean, yuh know seh mi man buy it gi mi. A yesterday mi buy dat chain deh gi mi man. 75,000 mi pay for it. Well, a dis morning mi man gi mi chain. And a yesterday mi buy him it fi 75,000. Plus, among other things, mi buy him slippers, mi buy him shirt, and mi buy him jewelry, and mi give him money. Dis a exact chain? Dat di exact chain deh, mi know it. Come see dat bag yah. How yuh get dat bag yah from? A mi man gi mi it yesterday when mi give him all a him gift dem weh mi buy. Dat di bag deh, di bag weh mi buy mi man Omar fi him birthday. So mi waan know how yuh end up wid mi man bag. Dis a bag yah weh Coloring Book gi mi yesterday fi appreciate all a gift dem weh mi a buy him from when. Hold on, hold on. Weh yuh seh yuh buy him clothes and something? Mi buy him clothes, jewelry, cologne, hairspray, mi gi him money. Hold on deh. And mi buy him shoes too. Dem yah, a dem yah yuh buy gi him? Mi know da bag yah. Yes, these are the international shirts. I bought these yesterday, 25,000 mi gi him. Dis too, a mi buy dem. Mi buy dem from di walk-in store, Shan. How yuh know Shan? She's a walk-in store. And all a mind seh she more than everybody, but a she mi buy dem from and she sell mi very, very expensive. Come inside. Oh, she a talk bout mi? No, come inside, 'cause wi have a lot fi talk about. Come inside. Oh, well, thanks fi invite mi inna yuh place. Sit down. Mi never come over yah really fi sit down and talk, but mi a tell yuh di truth. Wi a woman, and woman to woman, a full time fi woman stop fight over man and stop kill out demself when man tek wi turn go-go bat. Cause obviously, di man have wi a turn wi inna two idiot, cause him tell mi seh him name Coloring Book, and yuh know him as Omar. Yes, and mi and him deh fi one good, good while now. Okay. Well, him a come a mi yard and him a lef 3, 4 o'clock and 5 o'clock inna morning. And him seh mi seh him a go a party wid Puppy Dan and cyaan come back till 4 o'clock inna morning. Which Puppy Dan? Who name Puppy Dan? One a him friend. Oh. Mi never know, a news to mi. But anyway, a whole heap a time mi beg him fi wake up inna morning when morning light. One question. Yuh know dem yah? Watch yah. Who yah? So big girl, a who yuh think buy him dem yah? A who yuh think buy him di good things dem? Him tell mi seh a Puppy Dan woman. Dis a mi buy dem. Dis a mi buy him dis. Him tell mi seh a Puppy Dan woman come from foreign and gi him dem fi gi. A mi buy dem. Mi stress out. A mi buy dem, dem yah international shirt. All a dem. Everything weh him wear a brand. Mi nuh buy foolishness because mi love di bwoy. And him tek mi turn idiot because mi have mi money a spend pon him. Girl, believe it or not, mi nuh inna no war wid yuh. Mi just a come fi mek yuh know seh a full time fi wi unite as woman and stop war wid one another and fight over man. Because a fi him fault. So wah yuh suggest wi do? Mek mi tell yuh wah yuh do. Mek mi tell yuh wah yuh do, cause mi come up yah fi mash up in Dolly house dis morning, yuh know. Call him. Yes, girl, call him and tell him seh yuh cook something special fi him. Tell him some story, tell him something nice weh yuh know seh go catch him attention and grab him attention fi him run come over yah. Wi a play di player. Yes, a time fi wi don't hate di player, hate di game. Nuh seh another word, mi have dis lock. Okay. Alright. B? Yes, babes. A weh yuh deh? Baby, yuh know seh mi deh pon di road a try go link Puppy Dan as weh mi tell yuh, baby. Well, yuh know seh mi have a likkle surprise fi yuh, though. Baby, I love your surprise. Yeah, mi waan yuh meet one a mi friend, one a mi good, good, good friend. And wi over yah, mi a cook yuh special dinner tonight. But a 2 o'clock yuh need fi come, yuh know, 2 o'clock. Babes, mi nuh know yuh have no friend. Nuh worry bout dat, man. A one nice, nice friend. Babe, mi a go forward still 2 o'clock, yuh know, cause yuh know mi cyaan miss a special dinner and dem ting deh, yuh know. Yeah, hurry up, cause right now, all money involved. Money, nuff, nuff money. Alright, mi baby. Anything fi yuh. Alright. Okay. Your turn. Yes, gyal. Yes, good gyal. Mi a call him. Coloring Book. Yeah, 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 hello? Yuh a hear mi? Yeah, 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 I'm hearing you. Yuh know seh mi feel likkle bit better. Yuh know seh mi deh pon mi way a forward right now, yuh mean yuh feel likkle bit better? It's alright, B, it's alright. Yes, mi feel likkle bit better, so mi nuh really waan yuh kill out yuhself. Mi can help miself likkle bit. Baby, come on, don't do that. Yuh know I love you. I gotta be there. Mi just waan try fi prank yuh still, but mi feel likkle bit better. Come on, girl, don't play with my heart. You know my heart is for you. Don't do that. Mi just a buy some time. Hear wah happen? Mi have something special fi yuh. Come on, don't play with me, girl. When wi go out pon one cruise. Oh, I love cruise. So mi a wonder if yuh can mek it 2 o'clock. Eh? Yuh can mek it by 2 o'clock? Mi waan wi go out pon one cruise. 2 o'clock next week? No, 2 o'clock today. Today? Yes, mi have something special plan fi mi and yuh. No, man, mi deh a talk to Puppy Dan, mi and him a go a work. 2 o'clock. Yuh a go work 2 o'clock. B, cancel di work. No. Mi have 50,000 fi yuh, mi waan mi go out pon one cruise. 50,000, put on, but mi cyaan cancel di work. 3:30. Alright, 3:30, alright. Okay, baby, love you. Alright. Alright, later. Yuh see dat? Tell mi about it. Yuh see dat? Nah, nothing more a seh. Good gyal. Yuh see dat? Hear plan. So him a come, yuh a go hide behind a yah so. Alright, baby. And mi a go greet him as usual. Mi nuh want him see yuh at first, yuh know. Mi a go just, yuh know, cover him eyes dem and so off. Shh, nuh seh 40. But how far yuh live? A way down di road mi live. Oh, so mi nuh think. So come round yah so. Sometime him nuh walk, him tek taxi. Cause him ever deh hurry fi go bout him business. Yuh don't stay so. Mi go deh so, gyal. Yeah, so when mi open di door, it a go come round by yuh. Mi nuh have no problem wid dat. It's 2 o'clock on the dot. Mi pull up a baby spot. It's 2 o'clock on the dot. Mi pull up a mi baby spot. Mi a go eat mi favourite food weh him cook inna di pot. Guess who coming for dinner? Natty dreadlock, baby. Smelly food, mi baby. Yo, that's my baby. Memba seh mi tell yuh seh wi have a likkle guest, bwoy. Wait, yeah, weh deh, weh deh? Wait nuh, wait nuh. She's very special to me, so wi haffi play. Baby, memba seh mi special to yuh, no. Nobody else, yuh know. Yeah, number first. She deh at second. Second, she deh at Make sure. Yuh just turn round. So, baby, wah yuh a do wid dat? Because a surprise. Baby, mi nuh like it so, mi nuh like it dark, yuh know, man. Just behave nuh, man. Di food smell good, baby. Yes. Jesus Christ. Lord God. Baby, nuh draw it too tight, man. Come on, man. Yeah, man, dat better, man. Just tek time, come over here. Baby, mi nuh like it surprise, yuh know. Hold mi hand now. Later. Baby, see. Come here. Alright, so, Omar. Yes, my baby. Mek yuh meet mi special friend, my new bestie. Coloring book, her name is Chelsea. Babe, yuh just call mi a while ago. Chelsea, mi a introduce yuh to Chelsea. Who? Chelsea, coloring book, mi a introduce yuh to Chelsea. Big fool bwoy. Yuh coulda have matey and side chick. Dat him look like him think seh him coulda have. Nuh even look pon him. Matter of fact. Bwoy, yuh want wife and side chick. Damn fool bwoy. Yuh play wi, so wi play yuh back. Nonsense. Alright then, tell mi if di movie a 10 out of 10. Wifey versus side chick, a it a di new trend. Have you subscribed yet? People, you have made it to the end of this movie, Wifey versus Side Chick. Tell me if you like it or tell me if you don't like it. But remember, people, the golden rule is like, share, comment, and subscribe. Tell a friend fi tell a friend about True World TV. So, people, memba, yuh know, people, yuh understand? Anytime unu see wi tek long fi post no movie, it's just always one reason, yuh understand, weh mek wi nuh get fi post a movie. It's either sometime wi nuh get fi shoot, because sometime, yuh know, di actress or di actors have some likkle ting come up inna way weh dem haffi deal wid, or sometime something might come up inna way weh mi might nuh get fi film, yuh understand? Sometime rain a di problem, yuh know, sometime a lot of tings come up inna way sometime weh wi nuh get fi film and wi nuh get fi post a movie. But people, it's a ting weh wi film Tuesdays, Wednesdays, and Saturdays. So wi film three time a week. Yuh understand? And wi try fi release two movie a week fi unu, yuh know. But sometime mi kinda delay pon it, and mi mean delay because a whole heap a work, people. Yuh understand? But unu just stay tuned. Yuh understand? 'Cause yuh know wi a videographer, editor, director, everything. So a whole heap a stress. So people, unu big up unu self. Wifey versus Side Chick, di bad movie deh. Yuh understand? Share it all over di world. Yuh just done watch a movie. Tell a friend fi tell a friend. Alright then. Big up unu self.